mienye. Chomi wonu sike nejro. Chomi wonu si. Si nelo aye au mele asi wome. Hallelujah. Chomo lusi nelo anye menyi. Oh, mele asiwo me. Yesu, wenye miya wafeto. Bokwa de kema dufiare miya chiu. Jojro bada de kema dufiare miya chiu. Dolele bada de kema dufiare miya chiu. Kokuti tuto adike ma dufiare mi achio. Chomi wonu ike nejro. Chomi wonu ike nejro. Yado meton siade. Ejesi o etohe. Akpeno de wa megbono nota. Fumia beto. Nane wonya. Kristo benya. Echimatoe ikecho wo gbogbo me la ne nyi mia pe luho ne nyi mia pe gbogbo ne mia gbodo yoyo le Yesu Kristo ben kome. Amen. Amen. Maune yirami gede maune don semia de méthode sia de lebe hosebe mozonsome. Alléluia. Maune likemi me kali ke nyao le sesemdo maune don semi maune tamonami maune pomiata. Alléluia. Ndi yala nemi ma a hoga me sugbon me dibe na mi aklenle vonu drola o fe agbale adelia me vonu drola o glona le français me be juge. Pour nous drola au fait agbale à état adelia. Alléluia. Messieurs mena o maru o me subonel. Miao ya mienya mia mau mia suwe tegbe manote la fima kombo. Amen. De mi nya mi jesi mi ape mawa. Alléluia. Me dit là pour nous pona tohe novinho soheo demi jesi mi ape mawa. Alléluia. Denele didimbe ya jesi mawia. Ne me jesi ola matema subeo. Alléluia. Me no da seri dimna le apemena esronye ple vigno e me le tona obena ne le ja subo mawade gbogbo bena le subo e ple dio. Alléluia. Ne le ja subo mawa gbogbo bena le subo e ple dio. Ma wu menyi ameike duna aklogomenu o. Ah? No da molwa e gome klan zoa e la va kanama wo. Hein? Ne le football vo. Football ni re potili po ne java do gbera na ma o akpena o.
Mia kafo, mia subo. Amen. Eka efero le me ko miacho adogbeda. Eye enu ike mawu cho dari nye didi be mama gba kple mia do meto de sia de la yenye etanya ike ni KRISTOTƆ kple vosa. KRISTOTƆ kple vosa. Alléluia. Novio subo ade keme le anyigba dzi vosa manuemo. Me de keme ga blemio. Ah? Subo ade ke me le anyigba dzi vosa manuemo. Leyata Biblia bena mau lonhihia eye wo ronko o cho viate mu bi cho nko cho na de miata. Mau ikenyi anyigba ikenyi tifo kple anyigba olala eike woja ai dro kachacha megba kple agbeto la echo efia cho na. Echo via cho savo. Alléluia. Subo de kemele fosasa manuemo. Eye ameke le fosasa nyaglom la. Ele amedoki chochona blom. Ele amedoki be ji chochona blom. Eye ole nane kokoko acho le gbo. Yike acho adade vosamli pliji. Alléluia. KRISTOTƆ. Mau subo la mienya. Eyi meke amono hihia mela. Nobono choko klova ochona ina. Alo meradia. Nobono cho agbova ochona ina. Ela bole fofombe yaku. Alléluia. Pour le KRISTOTƆ mia dome ami vowe. Mi o Yesu on de sia de le mia tavo. Menenema. Yesu o de sia de le mia tavo alo. Ta mkabe nfue mia ga onka. Adona mia rokyo. Subo are kemele nenemo. Si a vosa kae po KRISTOTØ bo. Vosa le KRISTOTØ elebe KRISTOTØ wa savo. Si a vosa kae odola sao. Nu kae anye vosa be metio koklople agboya. No vinye na meregba yo egbe be nyi KRISTOTØ. Ye wo ne chola cho elabe emaya echonka. Ma gleya zerika ma weanu emene kofa. Kristo mau behame amesia me kebe nye mau behame docho mau behame yo gabenka vosa koklo egba ngba na koklo ahone nuka cha mebenko gbogbovo be subo. Alléluia. Tame de kuku now. Ne amede bian macho gbowa no vinye tro de yo me kaba. Ela benko vosa ike fu vosa o katantala yenyi meko Kristo. Ta amede kema ga savo mkayo ela agbo. Ela ben mau megalen mo katamo. Obenko fifia mau nyi meko gbogbo. E amesia me ike asubo echo nkamo gbogbom ple nyatefe ta miabe to neva eye ne amede gale subo de me be nyi KRISTOTØ be nyam dona gbera amero egbe bebe nem segbe dodora pele chevia mina nem se le bolwa mina nem se le fiecha mina muslim tojo gbo ne na Maria cha mkhlena na Maria cha novinye me pose na neke gom me de kuku na o
me de kuku na o ame yo ke satana la legba e onyi me ko ela me le afire ke cha o minya ne me no de ka na Maria o de ka miato le dipo o de ka muslim to cho be ala kubaru Kristo to cho la ala kubaru melo hein ma blewa o be ma o de ka ko la ma o de ka ko ta ne yo yi cha mo na ne ko no vinye nyabe ne le satana be gbagblame eye gameko do de re ga ime ke doja wi awo o ja le la dugba alléluia tamedi ma eye amene kofan be Kristo tola maga savo koklo maga savo ahone maga savo papa na nkodeke maga o vo sasa mayanti do alléluia que nous caille vosa caille Kristo toro la o miakwe o me dibe miaklem le vo nu drolo pe agbale adelia me miakle kuku igba ebe esi Israel vio wo nu si meje Yehowa nu ola Yehowa cho de asina Midian to fe adrenson matrochleke ebe esi Israel vio wonu si meje Yehowa nu ola Yehowa cho de asina Midiato fe adrenson Midiato fe asipe le Israel ji eye Israel vio owo bebe fe o de toji ple agado megba ple nofe seseo le Midiato ta alléluia no finye Biblia le enya sesere demfia eye ne bi enu ngoti la siwa teflire nyaadi ebe esi Israel vio o nu si meje Yehowa nu ola Yehowa cho de asi Yehowa cho de asi enya ti ya le vevere nto ela bena egbebe nke ko mela amegere le gbogblombena ebe Afrika la nemi le tetere to mela ela bena yovo ba homi le miape togbe obe konu ogbo ye na me le tetere to me tami na mi atro yi fika o konu ogbo Biblia la me kato yo yovo to e yovo be konu e le se atami acha mi atro yi mi atogbo obe konu me o le nu pom cho ma obe jukonti Biblia bena e me ko gbe owonu ike meje Yehowa nu ome owonu ike meje Yehowa nu la e won kana o e cho de asi novio mi le gbogbo me ba bare me eye ava menye gbe o menyi be na o nyi ba pli o cho kaka fika o ni atogbe o eye o globe na aho ava sese uyo eye o cho ro ki o be na ati ple eti ple ka ple nuka o eye o cho mi de nuka mo kluvi nyenye me o cho mi de kluvi nyenye me ela bena obenko o wonu ike meje Yehowa nu Yehowa cho nko de asi dana kpobena meke yovo be game o senu ogome kekelia meke mba ube nyava kekeliva eye amegba to utrola eye o de asi enu yo keje Yehowa nu owomela nuka mau dodo eye wo cho ganyenye cho darifika na o wababota egbela wacha over onko obe yo gbenu le ma ugbo le si atama jiti o wa kan ora yabo yo me ma jiti o nuka chai mi le po China lo mi le po tupoti awa lo ma jiti o ame yo katan le globe na nchukple nchu wala dodon nyonu ple nyonu e wa de sro le choti me ma jiti o katan ja yabo yo me hallelujah fika maope game aleo eye ole gbogblombé na church va Africa ho no vi church va Africa demi le wonu ike jema unua
Fima e biabia le ma. Fima e biabia le ma. Choti le hafi mtasese a sentale amenovinti a Georgina mawa mi ano choti me voilà ba sentale novi onti ano choti me la bi ma so kepo e la wene kukukukukuku mi ko bena nemi le no me ma me a mi ga le fiko mi ga le trust bo subo ameko ma elle avait bible bena ameke globe ma choke inovi ameke lefu inovi la elle abe mekanino amewula nini ta afodedele maufe lono numela yela na benanko mia dogole nono me hoho ame agere ablode ple vovo yike maudo de tamena Israel vio ta oglona be church va Africa be nkai church otro mia hoseto de mille de à fois. Dans les années 1960-1970, mon obé Corée avec Joua, Togoa, mille pratiquement même niveau. Allô Medadia, pratiquement même niveau. Et fait blanc nemegea, Jumoa, ça dit que ni nyamenyale kecha wa chomi aso. Et yo oglobena Corée, Juma ni Asia, et Tegogo China. Obe wawe dona nu dogbe de la le Afrique le jou kata me wawe dona dogbe de la ou ni po me sokbo la fisi afia ni me le po wa cho o jenu voa no ye jou me na po coréen o le jou de sia de me oni dogbe de la o eye no yi wa be jou me jou Asia be jou me a jojo enyenye o cho jojo enye enya jojo echocho bakple enu chochwe wowo cho dare tometi yokenye maubese. Alléluia. Nous kele jole mi avec kofo mu. Hein? A hosikle twenvi wa tafu wa sio de to e gamelo asi ola wo be 3 be yareke no me we ola sio de to. Ola to la boyo me. Hein? Ahosi twenvi ame asro akuvo ola vifa ola gba si de toke enyi ntase sebe gbogbo no bia ola be neni akomi wonewa neni akowonewa. Alléluia. Miabe nkunevu ebe eyimeke owonu ikeme jema wuola ma wonko edewasi ta ne Africa la trora elebenko mia honko atro de mounti eye mia wo nu ike je maun ebe media tope asikpere Israel di eye Israel yo wo bebepe de toji ple agado me gba ple no pesese godo ne Israel godo ne Israel fanula Midiato ple amalekito bakple rejepe vio ronadon eye ofwa asada donu heglea aglenuo vasere gazake ome potwa nududu ade ke ale enyi tedi de Israel o elabe de o honavana ple ofe lao bakple ofa gbadon eye wao ple ofe poso naneo funa di biribiri abe petuvi ene ale ovana be wa gble anyigbala ale Israel digbo le madiaton nkume eye Israel vio dogliyo Yehowa. Alléluia. Eyi yavani le enu ikeme obe maucho de asita egbodi di leva no Israel di wan tobe agblenu kuo chama onko o mabio wa be la ha onko wa wele wasi ni chomele nyare sem kure Kadhafi amesi amese Kadhafi benko alo o français yo vo ple wa hon America to va wile Libya le Africa nyigbaji mele nutatare pom Africa duko
Ini Uganda be edukɔ kplɔla wɔyina be Museveni. Ele gblɔ bena eyi me ke yovo titre be yoava wu Kadafia Afrika dukplɔla ama tɔn. O titre bena yole yi Libya. Ne yoava tona yovo bena one note ne yoava ntifafa ne yoava kpɔ Kadafi de ne yoava ntifafa le Afrika nyigbaji. Obe yovo soja o yovo we ha popu yoko yona be otan oto na obe na oni tro yiwa ba juwo me oni tro yiwa ba pe me nimenya mi ne ya go nsemo Africa jukplola o le Africa nyigbaji obo jaba wuwa be jukplola de ka ye o jaba on ti fafa be obe oni pojo emene oni da silenti obe yovo le Africa nyigbaji to na obe na wa ba vi o madio oni trojo mi ne se gome elle se bena on tole la fome obo jawa wa me la fome kolebe obe o ya de de kukure omega o no gbojo eme la obo we me sura la do on to afomu mi po ale ike Africa ti eturo le popolotea mere kuku mi po na voya ke obena nko mia ga tro ayike atro yi mia togbe obenu ogbo eye mia KRISTOTƆ mi mele le de maunti obe eyi meke enono me ava sesela Israel dogli yo Yehowa kuki adrelia mere kuku plomido esi Israel vio dogli yo Yehowa la le mediator tala Yehowa donya glorila de Israel vio bo o glona o bena ale Yehowa Israel pe maula glo esi nyentoe glomi cho Egypte cho kluvi nyenye pe me demi cho Egypte to plemia pe futo katansime eye me nyao dale miango hecho fe anyigba nami eye meglona mi bena nyenye Yehowa miamawu migasubo amurito siope anyigbaji miele la pe mawu o ke nyegbe etododo nyegbe hallelujah medibe mi asro nu gbanto KRISTOTỌ mirola mi anya ale ke odo na ri na Yehowa eya enye Israel viobe ava onu sesere le Biblia me pona eye me mana klim no vi oke vana dona gbera hallelujah enye nu blanu nu bena amela no mereme pourake Satan ala ga blanu hane be me ga dogli o le faux o le veu pour que mate que nous ha ado bedao le si atamele gblena no vinyo soheo midola nya Yehowa anya gbedodora Gislin menyo ane avachoa na tieme ne avasiwa ne le nyi sohe me kplali ke do na agli na Yehowa ne glo kaka glo na imegbe na tuho na tumsian na dugli na Yehowa benade au honam ma AGBESSI KRISTOTỌ mega bleke de dola nya mau yoyo ma no me kaka KRISTOTỌ la no no me kaka ko avatie me glo aw KRISTOTỌ mbenko nya me ka yoyo nya mau yoyo mega vechona ne kekpe o mega amerike mega blo Yehowa ikele difo anye me ka o amerike sena me ka o bedodora sister mon primo le Seigneur Gislin, le Seigneur. Ne no sohe me ko, me nyama wo, me don kube na cha, me no vifeme, ye me po tiro fe ko.
Garo mo me ledo, keke me ledo, nye me nyali ke ma wo. Enu yake me ya idodokpo. Eye nye me nyali ke me koserevana me jeklo me dogli na Yehowa mbe. Okplo mi le lome. Mi titre le lome mi do humi kara. Mi yave wo dodokpo, enyi dodokpo ni togo jukwa kaka be dodokpo. Va me ledo gapupuma katame. Enyi konkuri ona. Eye me dogli na Yehowa, nye me khle na neko, nye me nyale ike me wo, me jeklo le sama me, nye me nyama ucha abe egbene no. Ye me dogli na Yehowa mbe, au Yehowa, me gana nekpe more. Jojo, odo atike na me cho idodokpo we kwa me. Nye me nyanu ike me nglo, nye me nyale ike me wedo. Nye chamba yo amoa piso o chana me ame yo kenyi meilleur rôle edua me o chana wa me ame ton o ya me gbanto o ya me vegon o va yo nye chama me ton lia tanele nyi dekaje ne nyi sohe school vi plale ke na yoma alléluia me ga blevi kuma wo obe eyi me ke enu ava sesela o wo mkao o dogli na Yehowa. Eye mia be dila o be dodasi ya. Benko, mia kplao, mia fiao ale ko yo na Yehowa. Ebe imeke o dogli yo Yehowa la, nu ke ejo, Yehowa don me karoda o, nyak blodi la. Me di me ma glo nya felia le fia. Yehowa don me karoda o, nyak blodi la. Eye imeke nyak blodi la vala. Me va globe, hey ba. Hey, dasi o ma ikele nyigle kle fugan kofe amela. Hey aye titre nti o. Ah ba. Hey. Alléluia. Nene anya glodi la glema. Ma trop bleke. Ebe eyi meke o do ri la, Yehowa don nya glodi la no ben. Si Israël vio dori yo Yehowa le Midian totala Yehowa donya glorila dodeo Israël vio bon o glona o bena ale Yehowa Israël pe ma o glo esi nyento plomicho Egypte cho kluvi nyenye peme medemicho Egypte to ple mi ape futo katan sime eye menyao da le miango he cho fe anyigba nami eye me glo nami bena nye Yehowa miamau mi gasubo amorito sio fe anyigba di mielela o fe mawu o ke miegbe tododo nyegbe alléluia novio egbela amegede o be yo le di ne nu sese o le joro wa ba gbemela o be mi avec prophète ne blo nu ke na bena enu ale jo nu ke novinye maga ponu ya ke me dekuku e la bena etros bosubwa egale miape nu ono de sia de me ta KRISTOTɔ cha minya be etros bola obe nene ni joa orola onko wa ken akpo allo amero wa mena nanyi enu makamaka no ke jora wa ke brada no me ke yora la ke fila kokokoko e orola ke kokokoko no vinye ne KRISTOTɔ ne legale ne mbenu mea mau ne pon trole me doma himanyae prophète ike oyova be nu kaelejo ba me do o dogli na Yehowa don nya glori la no eye enya ike nya glori la va gloa enyi mekao mau fe dimenya alléluia e Yehowa fe nya glori o kata le fikao o le fe nyame maga bleke Yehowa fe nya glori o le fikao fe nyame
ta KRISTOTƆ nicho mi do hubana e amere le tona bena enya esronde de be nyao bakple eka fome be kao e meke ya de sronbe I do bera gede eye mau de no fia ikure fome ke me ya be genti eye mau tona enya ike lema ebe mau tona ibena abeke la no nyame ibe nyame a ye la kpoti dudu ameke la no ibe nyame menyi KRISTOTƆ ke bana chotiolo ela bena ne mau ja deson e ja deson to nya glory me eye nya glory ale fika o ye fe nyame nya glory ale fe nyame tamia kponyue ebena mau fe nya le to no bena enyento nye kplomi eye ne enya glory ajava mi kpo bena ela glo nya le fe nyame ike akure wa gbenti ebena enyento nye kplomi cho Egypte eye me glo na mi bena fi ke me kplomi va yade ame yo ke le subo wa be tron le fi yade me nyao be ma cho mi dare ta mi kponyue mi ga va subo be ma wo bo mi won ko mi gbe eya e no me ava Alléluia. Ta meni ne nane le jole wa gbe me ne vo tru ma glonya ne vo tru de voire. Hein? Zibla sheke vo sheke la fa diare. Me cho aje to gbolo. Alléluia. Na gbo de vulenti o. Bla sheke la fa dia. Me cho aje to gbo. Ne aje to gba trare me cha onto e won ko. Onto e vo agboa. Fima emi nglona be fima emi mi dana volema ne ameriga no ba sagbe be dinti o cha onto e won ka onto we sa onto we ve chona nena eye o chon o glonyare di e be dinti o na ne kokokoko cho gbo fima e nya glory be nya hia lema fima e wo le be KRISTOTØ ni wa nya ma unya et il me que nous va les blé David va faire mais Nathan blene bena ne va dire me bubu beson le wa gla me ne wuntua ta wa onko to wa gaglagbe on to vio allo bena Nathan blene ta David la va no be gbogbo vo titre ni va fenti ao ento nu kebe wa e be nu echo nu ta nu ka wa wo ade kuku Mago va no titre be gbogbovo e titre ra ho gbogbovo ya fonye gbogbovo e titre David ba penti awo ento via le sro le gaglagbe le dukobli bola na te no terrain ma ba melo David ma ba me minyi be na ameklo yo ma ba me vo e voapo le do kwinti ta gbogbovo trare me vo me ka evio e ya ewe Alléluia. Ta KRISTOTØ doje si dokio doje si vodadao. Hein? Elle a te globo be elle a ba tron wewa. Vraiment au pon blanine. Alléluia. Ta KRISTOTØ do la onko doje si dokio la. Nkumba gba no kaka doje si dokio doje si vodadao. Doje si fike ne vo agboale na de kuku na mao. Ebe edo nya glory la eye nya glory la glono bena mi gbe Yehowa pe gbe le kuku wi rekeli adia ma wu yato eson dede ebe eye Yehowa pe dola va bobono logoti tele offra signé abie srito yoasto eye evia Gideon le lufum le lubofe be wacho asi le midiaton eye Yehowa pe dola do de eji glone bena Yehowa likpi o owo nu chukaleto gijodun ne bena cho nyapeto ne Yehowa likpi mi de nu kanti nu sia o katan jode mi adi
eye afika efe nukunu siwo kata nu mia fofo no ajedom la na mira be Yehowa kplomicho Egypte la leo azon Yehowa tuchumi fugbe eye wo chomi de asina midiato tete Yehowa trodem globena yi leon sesianu eye na de Israel chomidiato sime nyentoe le do alleluia ei meke nya glory lava funula mau ton sondede alleluia ei antie me globe mau be nya le vevere eye mau ya ton sondede la mau chomekao e ja ton sondede to amedi eye o va donner Gideon gbo eye Gideon le glone bena eye mau eye Yehowa pe dola donner di globe Yehowa likpli o ewo ntu kaleto hallelujah Yehowa onko elikpli o owo ntu kaleto owo nyonu kaleto owo sohe kaleto Yehowa le fika o elikpli o hallelujah Gideon yi amecheko nane kemele si o enyi devi so enyi de kajevi eye le yepe teteruro tobe nyayamea eva si eye ova bere afire le lubombe na ya sida le ya dejora le midiato ogbo afine wa va juame eyi meke wole enu ya omla Yehowa akpo efe ji Yehowa akpo efe ji Yehowa akpo ebe tame susuo e Yehowa va dobe owo mtu kaleto yi plenu sesia mauli bakplio owo mtu kaleto hallelujah novinye le eyi seseme eyi sesome ehia benko na adomo wonko emo sese hallelujah ne amesia mebe amesia me globo obe enu avore elebe na o la o KRISTOTØ la onko na note KRISTOTØ ne amesia me bere home elebe na onko na do eya Gideon eye enu ade mejibe mi ale nya ya enya yo kemie glonare to enya kai ne glonare to me na vi o ah enya kai mi glonare to me na vi o David mon popo bora abuneto ya dasinenti mafo onye me globe ne glonare ni wo ya review mi le foto namla ya kameto yo hallelujah Gideon to ne bena Gideon to na ma u dola bena re mia fofo onka o glona mi bena o Yehowa la o we demi tora le Egypte bakple wa siseseo eye nukunu do ene wole Egypte afika e o nkunu do de hallelujah mama ren demi de na Yehowa pe nukunu do chofia na mi aviwa eleve verento mio mi me jesi mio mi afofo o me de Yehowa elabe o emeke o jiwo o me nya Yehowa alo me daje meke nyemenya doma hia merere meke eto alo no adida se na ebe na mau ye wo nu ya la gbenyemepo doma himele foka kene mio mi dibe mi avio na nya Yehowa fifia imeke onyi bebe na to na ebe na re imeke me java jiware imeke me ja siare enu yare kejo foka ka Yehowa yelem da sika kana fifia imeke mi ja jiware mi mega na ne kemele mi asio endudu cha tetemele afeme na mi o etinono cha tetemele o foka ka Yehowa ike mi subona mi me jesi cha abe gbene no foka ke mi don nti eya e pom ya takaka na fifi lai hallelujah ta eya enyi koseben kunu iben kuyo ke mi afa le devio va gbeme e meke Yehowa va enya e o glone voga ke o meto na ebe na e meke Yehowa cho de asia wa to wa fofo benu ona o cho de asio le si amecha miro la to nya tepe hallelujah to nya tepe mia onko
mia to nyateƒe. To na ɖevia bena ɖe. To ne bena ɖe. Eyi me ke me tsɔ ɖekadze gbana ɖe. Nye me zɔ mo anyi ro. Emɔ yi ke me ɖo la zɔ la ɖe srɔ̃ nye me zɔ anyi ro. Eyi me va dze gbegble me ɖe. Ɖeke Mawu ƒo gbime na me ya. Ne yi ke Mawu ƒo gbime na wa. Gblẽ ne nenema tutututu bena ɖe. Ɖeke Mawu ƒo gbime na me ya ta ɖe. Evinye. Me di bena ɖe. Wo ya ɖe. Na ɖe srɔ̃ dzadze. Ne le kpɔ nyɔnuvia megati kpo dzedzi o nɔte do gbe ɖa nenema ato nyateƒe nɛ be nyea mato nyateƒe na o ke me ɖe srɔ̃ ɖekea enu ya me to ya edɔ nye gble enu nye wo dome gble enu yiwo katã me wɔna ne me tsɔ ka la tso ne me wɔ ya kaka fi va ka ɖe me nam. Voa novi nyiwo ke de srɔ̃ le dzadze nyenye mea eme ko ge ɖe srɔ̃ ɖeɖe mea enu ya ɖeke dzɔ ya na to nyateƒe nɛ. Ne le nyi tugbedze egblɔ be evi nye nyɔnu eyi me ke nye me nyi tugbedzea nye tsa nye me sa mo woƒe gbe o wobe ŋgbawɔ eyi ke fu dzeƒo nya nye me te yi sukulu o nye me te kpla dɔ o nye me te wɔ eya o eye me ti nublanui me eye me ti vevesese me ewɔ nu kɔ. Didase, alléluia, didase ne, to nyateƒe ne, mega wle do, alléluia, wa mia didase le nukamo, lɔlɔme, allo, alléluia, ebena yi gbakple ŋusẽ ya, elabena meli kpli o, kpukpui. Oui, enelia, tete Yehowa trɔ ɖe nu gblɔ bena yi le wo ŋusẽ sia nu eye na ɖe Israel tso Midiatɔ si me. Nye ŋutɔe le dɔ wɔm. Alléluia. Eɖo na Yehowa bena taflatse nye aƒetɔ. Nu ka tsɔ ge mala aɖe Israel? Kpɔ ɖa nye ƒome nye suetɔ le Manase eye nye nye dɔ mlɔea le fofonye ƒe me. Tete Yehowa gblɔ nɛ bena manɔ anyi kpli o kokokoko eye asi Midiatɔ abe ŋutsu ɖeka ene. Alléluia. Yehowa ƒe gbe to na Gideon. Alléluia. Vɔgakea Yehowa dza agblɔ nya ɖe eye nyi fia nye Mawu nya be tometi nya yi ke na lea. Yehowa kpɔ be Israel le aƒa ɖe me, ele tetere eto aɖe me, eye ehia bena yeade asi dɔwɔ me, eyi me ke wòade asi dɔwɔ mea, etia ame ɖeka, eye wògblɔ nɛ bena mana anyigba kple o, abe ale yi ke Yehowa tia le wo ƒome me ene. Alléluia. Abe ale yi ke Yehowa tia le dɔwɔ me nene, abe ale yi ke Yehowa tia le nɔviwo dome nene. Le kpukpui blavevɔ enelia mea, Yehowa dza na gbedasi ɖe Gideon. Verset 24, Juge 6. Eye Gideon ɖi vɔsamlekpui na Yehowa ɖe afi ma, eye wòna ŋkɔe bena Yehowa nye ŋutifafa. Alléluia. Ele abiesritɔwo ƒe Ofra va se ɖe ele abiesritɔwo ƒe Ofra va se ɖe egbe. Kpukpui blavevɔ atɔ̃lia le to ɖe fia ŋuti nyuie ɖe. Eye Yehowa gblɔ nɛ le zã ma me bena le fofo ƒe nyitsu ɖeka kpe ɖe nyitsu bubu si xɔ ƒe andre la nu. Gbã Baal ƒe vɔsamlekpui si nye fofo tɔ, eye nàlã Aseda si le enu la ɖa. Emegbe la, nàɖi vɔsamlekpui na Yehowa wò Mawu la ɖe agakpe sia tame. Tsɔ nyitsu evelia sa numevɔe, eye nàtsɔ Asera si nèlã la awɔ nake. Tete Gideon ɖe ŋutsu ewo le eƒe dɔlawo dome, eye wòwɔ abe ale si Yehowa gblɔ nɛ ene. Alléluia. Gbɔgbɔ me va me miele.
Nous sommes dans un combat spirituel. Alléluia. Nyekbedasiana novinho, soreo, Kevin. Mais de coucou, bogbo me va me miele. Alléluia. Nka, bogbo me va me miele. Mais n'y m'tina, mi me la fa on bakple m'tina. Hein? Mais mi me la fa on bakple Américo. Bogbo yo ke le miato de tout. Ame agbona nyue, tugbeje agbana nyue, ko eva gbedome agble. Veve se seme ko anoke kava seren ko. Mikpom yabe dilado wa. Hein? Me jesi nya dilado wa, ame o me jesi nyona me ke kava ku. Hein? Hein? Nuti fafa, o me kwe ke kava sere wa be kumo. Eye gbogbo ma o titre de miantima. Ma ou chok beda sina Gideon benukao. Ba fofo benukao. Vo sami pli. Amere la bion bena de ya yobo, mi jesi yobo. Amere cho yobo. Mere kuku. Hein? Me nyawa amere ke me cho yobo. Amere na robia bena de ya ya fe fifiane avec bateau be vos ao. Me nyama ema ou le gblemo. Biblia benko. Be meni sika, meni klosalo, meni hihia mebe kesino nuye ocho demi chora le miato, mia fofo be akbenono vle bo. Voya keto Yesu Christo be bu kwa sidame. Medila glonya ya. Eyi meko dimi jojo mebe ntila yi meke mieva. Edanyi subo de me ame ole o. Edanyi fome nane be oli dade o. Nane koko. Nina héritage. Nina akbade mi khona chona miabe dila o miabe fome o me. Enyina akbenono. Enyina nano yoke nona miabe jio me. Enyina enu nona miabe akbe o me. Yoke mi khona. Tona gbogbo me kpaji. Tona ntila me kpaji. Yoke nyina fosa mlikpu na miabe akbe o me. Lesi atamia kwa imeke o yo Abraham la etone eben ko dogo le fika o fofo pe apeme meni godo dolenti na meko yo ma o mele globe na o nebe cho amere be legba na ve gba o vogake vo samil pli akpenono enu o tame susu yikele cho dijime odi yeke ne khode do ki o mela ele ben ko na de ojo. Menjibe na de ojo ne deko fifia na onko na chuvo Samuel pli nam e Yehowa o mao KRISTOTØ vo Samuel pli la siwa. Alléluia. Me benade KRISTOTØ vo Samuel pli la siwa. Alléluia. Dene nya mau dele nye mau subola ne vo Samuel pli me la sio ake fofo be vo Samuel pli agba potole fika o ba potole. Alléluia. No vi didie no glo nyi chobe na itona idila obena itona ame ibe dumeto bena no yo ibe nko le wabe nu ogbo pe enu akuno. Alléluia. De oyona miacha miabe nko amero gba chona ga ntocha gba ina e ma anyi de e me kemie no numo mecha amero ntocha cha o ina vo sam ntocha fifia ne va troade vo samli pli la siwa. Alléluia. Nous kaini vo Samuel plina KRISTOTØ. Romato ta wieve. Miakle ko mia dogbera. Romato ta wieve globe nko. Miokata mienye alo. Pour me dire miakle. Romains chapitre 12.
ne miekpɔ dɔ kpoa miakpɔ Romatɔwo. Ebe azɔ mexlɔnu mi nɔviwo to Mawu ƒe dɔmetrɔtrɔ me bena miatsɔ miaƒe nutilãwo awɔ vɔsasa gbagbe si ŋuti kɔ, si dze Mawu nu, si anye miaƒe Mawu subɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Alléluia. Mawu mele gblɔ bena one be li vodzuvi na ɖokui o. Ne Mawu le gblɔ bena one gba fofo be vɔsamlikpli la, mele gblɔ bena one be li ame ɖe, one be kasi ame ɖe be vodzu ŋuti yi ke megblɔ nya ɖeke na be one va wɔ. Mawu le ƒonu tso wò ŋutilã. Mawu le ƒonu tso wò dzi yi ke natsɔ ade asi me nɛ gbakple subɔsubɔ. Edi yi le vevesese me, edi yi le nudzɔdzɔwo me, edi yi le tsidzadza alo dzodzo me, edi yi le ɖeka ne wo ɖeka kpɔtɔ hã. Vɔsama ye Mawu bia tso asiwoe ma. Magagblẽ ke. Eye medza ɖo kpe nu veviewo dzi le afi ya. Kristotɔ be vɔsamlikpli. Gbedodoɖa. Mebe nu kɔ. Kutri kuku le gbedodoɖa me. Amewo nɔ nuwo me tsã. Ŋdi sia ŋdia woƒona ɖe alo. Ƒoa Kristotɔa. Eyi me ke ne gbenu le numawo gbɔ aɖe. Gbedodoɖa ƒe agbewo aɖe. Alléluia. Nutitidɔ. Kristotɔ be nutitidɔ ƒe agbe. Nɔvinye magblɔ nya ya. Eyi mamlɛ yawo me aɖe. Kristotɔ yi ke la nɔ te nyi kristotɔ yi ke sana vɔ le nutitidɔ me. Vɔsa yi ke na sa gbakple wo dzi. Wo agbe. Gbedodoɖa ƒe agbe. Nutitidɔ ƒe agbe. Eya ye la na bena na dzra teƒe ɖo na ŋkɔ etoɖoɖo. Ne gasia game ko akple fufu nu gatsa. Mawu ma gblɔ nya la te ɖo to. Alléluia. Eye gbɔgbɔ ɖeke tsa ma ɖo to. Ne pastor ɖe va doe ɖa dzo le gbɔwò tsa ɖe. Pastor ya dzo ko agbɔgbɔa ɔnu ka. Edzo vɔ mi gatrɔ dogo. Me wo ebe yɔ pastor va. Nu yi ke me ya tuku fifi la. Ta Kristotɔ ontɔ le ɖo la o ŋkɔ. Anye gbedoɖa la. Ebe mi tsɔ miabe nutilãwo tsɔ o ŋkɔ. Vɔsa gbagbe. Ta wo ya de. Menyi koklo yi nya tsɔ va yi na trɔ ne o. Ontɔ wo enyi nuka o. Vɔsa. Ta na me ɖe tsɔ koklo yi afi ɖe ta oa. Nuka o ontɔ wo enye vɔsa. Eye wo sa vɔ gbagbe ɖe ta o vɔ. Ta wo dzi le nutitidɔ me. Eye le vevietɔ toɖoɖo Mawu me. Mawu nu le afi ya. Kristotɔ. Nyi vɔsala. Vɔsala. Meganyi kristotɔ yi ke va na me de kuku. Ame ɖeke meganɔ mia dome. Yi ke va na tsɔtsi ko. Tsɔ ɖokuiwo tsɔ de dɔ ɖe me na Mawu. Islam. Tsɔ ɖokuiwo tsɔ de dɔ ɖe me na Mawu. Pastor ɖe gblɔ bena ɖe. Nyi pastor. Afi rena bɔnke va. Nigeria tɔwoe. Yinyi pastor, yinyi Mawu nya gblɔla. Afi rena bɔnke va java gblɔ Mawu nya. Gbemagema yi ke iva, itsa iva, ile gbedom ɖa bo. Mawu iɖo la xɔ rena bɔnke ba mi sisi, iɖo la xɔ rena bɔnke ba mi sisi. Enua va ɖo afi ɖe koa, iva ge ɖe wɔshawo dome, yi menya ɖe ke wo dzɔ ɖo koa, iva ge ɖe wɔshawo dome. Koa ame ɖe tɔ ɖe be, ine tsitre ne ya tutu. Kekeviwo ame yiwo ke bafa kple tɔ o sugbɔ.
Il est tout que vient un caille le fima. Il va y avoir ce moment. Mais gars, tu que vient à tout. Et il va choquer que vient. Il est tout que vient. Il va Yesu. Et doit avoir ça que le onawa. Amisisi que le ntuya dit là. Il y a pas comme le me. Il tout que vient le rena bon que be subo be church be vafa nke mo me que vient koya il tout kaka. Et il toque berana ma oube allez que bafa le titre le que vient me le ntuya be subo me ava mena e chale pas gbeme. Novio maou les anchuma. Maou les saints. Alléluia. Non vigne. Ne asikpe ne java chuchu chare. Chuchu le gbedodo rame. Ou ovo samil klina ou bakle fio. Hein? Minyamena le hebrito bak balemea. Ma glonya ya. Obena Abraham he enuwolia na mekao. Merci Sedek. E imeke hebrito toba gbalé java globena Yesu Christo benu no la nyenya ekpewu lewi to benu no la nyenya e globenu ko lewi la mate non kona Yesu e la bena lewi ha no Abraham be mekao ba yikuome hafi o henu olia nyemenya mele ta Abraham e imeke o le nu olia hemla lewi ha onko ele hemle Abraham vosaro sare nyi bakpliota yebe fuomi le pepem ta owela note benade le Yesu mela me note enye bakple nye vinyola nya limeviola mia savo na Yehowa mia chomia bagbewa o vosasa gbagbe no vinye frère Gauthier maune yirami ame yokeva drana miabe toilette o mero le fia maune yirami ne don semi. Alléluia. No vigne meben ko savo ple maula gbogbo mebe hike me mile. Hein? We amate na nyiko. Amegbalo minya juko tocha juko reke me le ko alo. Yovo be juko America juko tocha o na nka. O chana ka ple juko potia be anyi nko. Wi anyi juko sese. Fofo me daja. KRISTOTØ chaka savo wo subo nti do mega nanyi ko nya ton tu vio hafi ne tugbeje vi ne va kon ne va so dare fo jure gomere savo gba ple mawu hafi ne tugbejere abi so ve na fo jure a won ko plan gba ple mawu nyon de no do fa gbaleme obena imeke okula ahosikle twenvi o cho ebe eba wo so be ebe nyonu ya Dorcas ya makupo be nka mount obo no be yo Petro ba be nyonu yare maku nyonu amkuolo nyonu amku savo ple mau cho agbe o cho do anyi la minya no ja subo maum la fire ko ja subolo erreur que KRISTOTØ ona amegbedo Satan ableo be nya nye njagba I church o ja Satan ja wo gbalo no ja subo mawa meka o ja shodo na ameo woto le ma pa woto la mo pa gbemi vosa be nyi olo ona mawu we a onto okwenya kachacha kele okpakple mau to me mi kwana muslim to alo mi mpora wa o nya to hodala duna lo mhole duna o re duna mi osbe gbalo ya o se gome be na no ja subo mawo ja ofosana mawa ame ola onko ame ola subo nyembo no be jeklo na ame olo nyembo no be jeklo na mo voi nyemau be asinudo be asido asila mere pa gbeme le novio pa gbeme ti le fe palo le film mi hosibe na Amerique ke cheba gbebe na ya palo mo la no kokko gase ga mi hosibe mau la gble dare
Mi osibena ola titrera me wanti po ma ola bon po. Ha? Ole afire na mawu ba amela titrera nti o mi ose ma ola bon po me a. O mi ja dogbera fi ma ola fu ame ba ku. Ta mglona be KRISTOTƆ kele dogbera be amene ba ku a, mpo nyi KRISTOTɔ ntoto. O mi le vo sare pe me obena o mi ame anto cha be hoga me ma ola fu ile fi ma. O ela ba de kuku na mawu. Minam yabe fomo ne savo na ma. Alléluia. Ne home khoyame ne yaba no chuchuare. Ne le vare, fagba kle nya glory be Yehowa, ma savo kle o. De vigno la subo. De kema nya hanumu no, de kema jo le gbola. E la ben ko, me chaka, me blanu ba kle o. E ya enyin ko vosa me pli. Ma ofe gbogbo ne kpere mianti. KRISTOTɔ ngba na nyi ko. Wa church ko o vana, ko trojona. Oh. Oja jafoku. Mawu ya ikemi le yoa, o ma jesi kpo. Ha? O ma jesi kpo. Savo, ne mi gale, ne mi kusron. Vosa gale mawu domecha, on to de ka, titre, e same, globinade, Yehowa. E ya enye kachacha le nyigba kple odome. Mereke me seo masubo. Maule lo. Hein? Maule. Alléluia. Ne mau mi senane gome mau ne kpere mianchi. Minga no choti meko. Minga nanyiko. Chomiaroku de afire. Afi vovovo te pole miasi ame yoke kpona home osha ole minya bena amo obena osha konyi obe omle fofo yo soro ki o de osha be gbalo me mawira o fofo divi. Alléluia. Maune yirami mi a KRISTOTɔ kwe moselem to ne amole dula me kona nu gambe aw KRISTOTɔ rojo dune. Hein? Alléluia. Amerojo dune le miando me. Maune yirami. Alléluia. Pifiare mi o ha mi anyi fo salao. No le suba me o le photo me no chare. Yo gba do photo in American gba photo me na no vire go. Subo mawo. Ve vie tourner American le kpo wa. Hein? Nyanglo be na mawo nya gbogbolo re. Me nyi ma edo ike nto mawo ja yira re. Fi ke American le kpo. Fi ke American le do jesi o. Mawo la yira. Mawo la do ite fe na o. Mawo ma nglobe o. Ka dodo ebe nko mawo nyu na Saul ba fe le mekata o. Jonathan ta. David de gblonya be ya wo nyu na Saul ba fe le mekata le Jonathan. Elle avait Jonathan encore. Et tchaka. Alléluia. Minami a titre nya dogbera. Blema ma we ma subo blema ma we ma subo ne me ble o di la me kai ma subo blema ma we blema ma we ma subo ao ne me ble o di la me kai ma subo blema ma we Church oblibo na Yehowa. Ebena mawe no abe ale ikene blere nye tome ne. Blanu bakle.
Blonya de ne tohe. Blonya de ne tohe. Be Yesu. Owenye nyakbe. Owenye nye sichowe. Me kanli ke nuoleo. Ma douli ayo. Eye ma chodo kwenye nao. Boale ke rame aleno. Boale ke nuole yimno. Fi kae ne jila no. Nou kae ne, fi kae ne jila savo bakple Yehowa leo. Me ganyi chochi vala de deko. Nye ma ou subo la. Subo amenyi chochi vava amenyi hadidio ao. Be ma subo Yehowa. Ma chonye afo ayi. Ma chonye di ayi. Petro ble Yohanes oglobe sika ko Salome la signe. Nous si le a signé là le Yesu Christ ben comme tchati traîner ensemble. Tonebe nye sia Yehowa. Abe vosa gbagbe. Chomo nu sikeneji. Cho ditinya, cho didinye, cho denye dime. Nyemani dokuito dila yike bogbovon ava yom fun mpiabe gbogbo. Bakle feve se ava umo ao. For ma subo kple jicho. Ma subo kple jicho. Ma subo kple jicho. Ma yeji ma subo kple jicho. Lele nye sorela. Wa be Samuel ene. Bible abe Samuel. Emlo vo Samuel kwilagbo. Emlo nu babla da kagbo. Eye ma uponune. Karus cambrandus kaya maturendus kaya. Librando sakabos cantabros kataya. Librando sandibros kataba inkotos cantabroya. Libros cantibros kaya. Mawpek bokbonek berenchio. Doma hia acho dare chio mebena. O esa me gadeka sa me gawie vena na tiatitre. Eye towe nye bena na tuk berade novireta. Novinye savo blanu bakli huare nyamaji. Eye na titrereji. Eye wekple vevie dodo. Wekple vevie dodo. Shakrabaso kariyabaso. La katabros katabaraya. Merci Seigneur Jésus. Nous babla de siade. Ikeme cho Yesu bon. Ikeme cho Yesu be hume. Me gle do me fifilai. Me degbe fa Yesu Christo be jidudu. Nous babla plaisant. Ple viviti be nous seon. Yo ke lem dare viviti me. Yo ke le dare tepereka. Me kakao katan. Me blanu ple kekeli. Me blanu ple kekeli. Me blanu ple mau bak bebe vi. Me blanu ple tifo fiadu fela. Le Yesu ben kome. Nye ke sinon wo asubo. Nye ma subo dolele o. Nye ga mani kondi kometo. Ma tomona Yehowa. Asubo. Ne me bleudi la ameka ma subo. Le mama we le Mama we ma subo. Mia fofo mie dorechi. Ne nous barabara o le chochom la. Le mie glori tai. Azon mie tevak po. Eye uwe don bebena. Bedo hoye ye abenu tikokwe anyon hohuato. Trok bugbo mi ye. Quand on continue les miens de méthode de sia de fac beme.
do wo ŋkɔ ɖe tsi elabe tɔwoe nye tsiɖuɖu. Akpe na wo ɖe dɔyɔyɔwo ta. Owoe yɔ dɔ sia dɔ. Owoe gba kɔkuti ɖe sia ɖe. Owoe ɖe nɔviɔ Yesu Kristo be ŋkɔme. Abe bagayi, abe fefe ne la, Yehowa owoe de asie me na wo. Owoe de asie me na wo. Owoe ɖo kpe wo nyawo tsi. Eye woaɖi ɖase agblɔ be vava owoe wɔe. Akpe na wo Yesu. Le Yesu Kristo be ŋkɔ miedo gbe ɖa ɖi. Amen. Miatsɔ gbe na hazilawo ne woakplɔ.